Хәерле көн, Әнисә Абдулла кызым, Әнисә апай. Һеҙҙе Әхмәт Зәки исемдә Милли китапханала күреүгә бик шатбыҙ. Һеҙ беренсе тапҡыр китап менән ҡасан осраштығыҙ, ҡасан китапты ҡулығыҙға тоттоғоҙ, ғөмүмән китап донъяһына нисек килеп индегеҙ? Китап донъяһы мин үҙемде белә башлағандан алып минең тормошома килеп керҙе, минең булмышыма. Ни өсөн? Сөнки мин әсәйемдең әкиәттәре, шиғырҙарын тыңлап йоҡлап, әкиәттәрен, шиғырҙарын тыңлап йоҡлап китә торғайным. Әнисә Абдулла ҡыҙы Таһирова, шағирә, тәржемәсе, журналист. СССР Яҙыусылар союзы ағзаһы, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре. Мин, әлбиттә, ул ваҡытта бала, яңғына иҫ белә башлаған бала, әле әсәйемдең булмышын да белмәйенем. Ул заманында хикәйәләр, шиғырҙар яҙған булған. Дөрөҫөрәген әйткәндә, ғүмер буйына яҙыуҙан туҡтаманы. Ләкин 37-38 йылдар уның был хыялдарын, тип әйтәйемме, әҙәбиәткә булған ынтылышын, әлбиттә, ҡаҡшатҡан бер нитеклем. Ләкин ул барыбер ғүмер буйына яҙышты. Бына әгәр Ағиҙел журналы менән ҡыҙыҡһынһағыҙ, унда Нәғимә Хажиеваның, йәғни минең әсәйемдең бик матур хикәйәләре баҫылып сыҡҡаны бар. Теле иҫ китмәле, бай, шундай. Унан һуң инде, бәлки, бына шундай ғаиләлә тыуғанғалыр, атайым уҡытыусы ине бит инде. Мәктәпкә төшкәнсәгә хәтле мин инде үҙем уҡырға өйрәнгәйнем. Зәйнә апайҙың алфавит буйынса яҙылған шиғырлы китабын мин мәктәпкә төшкәнсәгә ҡәҙәр ҡулдан төшөрмәйенем инде. Юҡа ғына шундай китап ине ул. Минең бәләкәй усымдан саҡ ҡына ҙурыраҡ. Асам да бигерәк тә аның тәүге А хәрефе буйынса яҙылған шиғыры оҡшай. Алма беште татланып, ашай морат шатланып. Хәҙер нишләптер аны алма беште алланып тип яҙалар, һуңғы осорҙа сыҡҡан китаптарында. Миңә шул тиклем күңелемә һеңеп ҡалған, мин аны көнө буйына таҡылдап йөрөй торғайным. Алма беште татланып, ашай морат шатланып. Шунан уҡырға төшкәндә, инде уҡырға төшкәс, миңә еңелерәк булды инде, сөнки мин инде уҡый, сағыштырмаса уже хәрефтәр танып яҙа ла башлағайным. 4-нче класста уҡығанда, күрәһең, ана шул китап, ние беләндер инде китапты яратып уҡыу һөҙөмтәһе тип уйлайым. Үҙемдән үҙем бына шиғырҙар яҙа башланым. Инша яҙғанда шиғыр менән инеп китә, шул инша. Минең иң яратҡан юлым китапхана юлы булды. Әҙ генә ваҡыт булһа тип әйтәм инде, сөнки ауыл ерендә баласаға эш бик күп бит инде. Әсәйем медик, көнө-төнө эштә, йомшаҡ күңелле булһа ла бик талапсан була торғайны. Сөнки мин иң оло бала. Минән һуң тупырлап торған тағын 3 бала бит инде. Барыһы ла бәләкәстәр. Бөтә һөндә әсәйем минән һорай: «Ҡыҙым, нишләп аныһы былай түгел, нишләп маныһы былай түгел?» Шуңа күрә әҙ генә ваҡыт булһа, мин китапханаға сабам. Ул ваҡытта әле мәктәп китапханаһы юҡ ине, ауыл китапханаһы бай ғына ине. Андағы китаптарҙы моғайын мин уҡып бөткәнмендер ул. Бер ваҡыт хәтеремдә ҡосаҡлап, әллә 6-7 китап алып ҡайттым. Бәхеткә күрә ул ваҡытта, тупаҫыраҡ итеп әйткәндә, теләһә ниндәй китаптар юҡ ине. Тәрбиәүи әһәмиәте оло булған китаптар. Шундай китаптарҙы, мына ул беҙҙең бәхет бер уйлаһаң. Без шундай матур, һоҡландырғыс китаптарҙы уҡып үттек. Бер ваҡыт 6-7 китап ҡосаҡлап алып ҡайттым. Ваҡыт юҡ бит инде. Мәктәпкә барырға кәрәк, дәрес әҙерләргә кәрәк.
Үс баланы карарга кирәк, тубырдашып торган, бере илай, бере хорай, бере әллә нәмә эшләй дигәндәй. Шуннан ниндәй мизгел булгандыр, көз микән, кыш микән, бик нык сирләп киттем. Температурам югары, әсәем үзе медик бит инде, бик хафаланып, тик генә мине түшәккә һалды. Кызым турма. Анда теге балаларды ла кайда күршеләргәме алып китте инде. Тормайһың, ятаһың. Минем эргәлә 6-7 китап ята. Эй, рәхәтләнеп укыйм тегеләрде. Әни, әсәйдә әни ди торгайнык. Эштә бит инде тыюсы юк. Өйдә Рәхәт тынычлык. кинәнәм, өйдә тыныслык. Бала сагалардым өләсәймә әллә кайда алып киттеләр. Шуны уйлап ятам. Сирләһәң калай рәхәт икән. Туйгансы китап укып була. Менә шуны әле булса оныталмайм. Мин шул тиклем рухи яктан кинәнес кисердем. Чөнки мәктәптә укып булмай, өйдә эшләмәктә. эш күп, мәшәкатьтәр. Шул әле булса онытылмай, шул рәхәтлек. Шуннан бер вакыт хәтеремдә карап кына йөрим. Тагын шуны әйтеп үтәем, ул вакытта газет журналларда бик ак алдыралар иде, әлеге шул акча мәсьәләсе бит инде. Хугыштан һуң халык авыр яшәй, ярты ас яшәүчеләр дә күп бит инде. Кап һугып кына көн күрәләр кешеләр. Бер вакыт шулай күреп калдым. Анда безнең киосклар, газета киосклары бер китап. Том Сойер мажаралары. Минем күз маңлайга милде. Кара, мин укымаган китап, мин күрмәгән китап. Аның теге авторлары турында уйлау юк инде. Ул вакытта теге Марк Твендер, Джек Лондондар, бәлки балаларның төшенә лә кермәй. Совет власть заманында уларда бик пропагандалып та бармайдар бит инде. Кайттым хәлем бетеп. Әни, нигә бына Том Сойер мажаралар дигән китап бар. Алайык әле. Ну, әлеге бит инде медиктың нее эш хакы бик бәләкәй. Өй тулы бала. Шуннан әни миңа карап торды. Балам акча ягы бик кыйынкы бит. Ана шул китапхананан алган китаптарыңды укыйм да. Һуң әни мин аларды укып беттем бит инде. Менә бу Том Сойер мажараларын мен укырга кирәк. Шуннан итемә төште. Безнең бәрәңге баксаһы бик зур була торган. Элек халык шуның белән көн күрәйне бит инде. Шуннан әнием бер һиләнеп йөри инде. Балам бер үҙең генә баны эшләп бетә алмаҫһың. Бәрәңге баксаһы бик оло. Кешеләргә нидергә, бер-ике кешегә, күршеләргә әйтергә туры килер инде һиңә ярдәмгә. Шуны, әни, миңа ошо китапты алып бирһәң, Том Сойер мажараларын мен бер үҙем нитеп бетәм. Эшләп бетәм, теге күмергә кәрәк инде. Бер үҙем күмеп бетәм. Шунан адағы ни белән булып беткәндер, хәтерләмәйем. Ләкин бына шул бик шундай ялынып, ни белән, өй белән киоск араһында йөгөрөп йөрүем бик нык иҫтә калган. Ул китапты алдыңмы? Һеҙгә алып бирә алдылармы? Китап һеҙҙең ҡулығыҙҙа булдымы? Вот мына хәтерләмәйем. Аҙаҡтан институтта, педагогия институтында уҡый башлағас, шул теге Марк Твендың шул китабын күрһәм, гел шул ваҡиға иҫкә төшә торғайны. Мин әйтәм, бының авторы шул икән, булмышы шул икән дип. Бала саҡта бит инде только теге ҡыҙыҡ истәлеген. Шунан пионер журналын әйттем микән, пионер журналын алдыра торғайны. Айына бер тапҡыр килә бит инде ул. Инде аны тын белән һурып алырдай булып инде көтөп йөрөйөм. Килһә, сөнки ауылда бик бәлки бөтөнләй алдырмайҙарҙыр инде. Алһам инде бер битендә ҡалдырмай уҡып бөтәм. Бына шуның шауҡымы менәндер инде шул әҙәбиәтте артыҡ яратыу шауҡы менәндер шиғырҙар яҙайым.
бір вақыт шундай район фестивалінде өдем язған шиғыр менен сығыш яғаным да. Қайтқас леника иялар. Біздің дұр мәктәп, мақар мәктәбі бек данлықлы, әлірсе ауылдан еріп оқығандар. Мені сығарып бақтырдылар, мен қорқып кеттім, нәмә болды екен деп. Мақтау қағыды, диплом келген. Бірінші орынды бергендер мене ана шул фестивалда сығыш яғабызды. Но мен бұна шулай көп оқығам да, әудем гөне бұғам да, хайбет оқығам да, шул тиклем ұялсан, әллән енді йомық өнім. Хоғыш валаға бетенді. Шуңа, мене әлі болға оңайғы башымды әйіп тұрдым, шуңда бір-екі ауыз рахмет та айта алманым. Шул әлі болға мене шунан хуң енді мәктәп шағырағы деген болып, анда теге стена газетахына редактор етіп қойған болдылар енді. Шунан олырақ кластарға кете башлағас, дұрырақ кластарда мен урыс классиканы ябыштым енді. Бақытқа көрі айтам бет, ол вақытта Пушкин, Лермонтов, Достоевский, Толстой, біз шундай кетаптарды классиканы оқып өттіп. Әлігі вақыт жоқ. Олы балаға іш бегіректі олырақ бетенді. Ол енді кір еудан баш сықмайынды. Ол менің хобби ғайланып кетті ярай тігі хикәді елғаға. Шунан неге еребіз? Құра еләгі. Құра еләгі бик ерақ. Әлікі қадіргі вақыттағы көк гүрләп тұрған нейдар жоқ. Тігі өткен машиналар. Әлі қайдан келген машиналарға қол көтеріп отырабыз, әлі несе километр барабыз. Шунан бидірәлерімізді хүйреп неге құра елеген ерға, анда апайдар білен көңілі енді, айылдар турасында, хилайдар тәгілай турасында. Шунан нейді тұтырғас, менің құлтық астында обязательно китап. Бір вақыт оқи башланым Толстойдың «Война и мир». Ол битенде бик зур. Аны қайғы біраудар институтта әлі асуында келмеге йөнеп оқи алмайдар. Мен юғары класстарда уже ана шул классиканы оқиыным. Құлтық астында китап, теге құра елегі бик бай бола тұрғайны, бедрелерді тұтырабыз да ямынан юлға сығып отырабыз бетенде. Ұғақ көтірге тұры келе. Мен тегені келгені құлтық астынан алып, теге «Война и мирді» Пока апайдар неткенсі, анда өдара гәпләшкенсі, анда ярты сағатмы, бір сағатмы, қайы бірді олақ көтірге тұру келе, шуны оқу отыра тұрғайны. Шулайтып мен оның сыны біткенде, бик көп классиканы енді уже башыма қалғайным. Менің әдәбияттан, география көк, бүті фәнлерден дүртлі бейшлі, ләкин менің бір юмшақлығым бар ені, математиканы нешаптырмайын бірді яратма. Шул бір үслі шул математиканы атсықты. Қалғандары дүртлі бейш. Бегіректі әдәбият енді менің үсім бірінші орындайыны. Институтқа кіргесінде, нендей байлық, енді ол вақытта мен сетел ядысларын астым енді. Ана шул Джек Лондон, Марк Твейн, Майен Рид, ана шунын көктер, Андерсон, һәм башқа. Түннер бойы я кухняға сығып, анда я нейге сығып, коридорға сығып, шуларды оқып ята тұрғайным. Сетел оқытусығы, біз ана Афродита деп ері тұрғайны. Өділі бек интересныйны, шулайтып түрлі үдіктер ішлей тұрғайны. Шул әлі қатырымда Мәскәуден келген бір актриса бізді үйретті енді несік етіп. Шунан бір вақыт мені пыртылдырып әрләнілі кетті. Ты прекрасно можешь работать, все глотаешь, не работаешь деп әрләй. Ұялсан, шул менің ұялсанлығым ғұмыр бойы барды институттала. Мен елапсат кеттім. Шулайда ол Жулеттаны ойнарға тұры келді енді. Шулайтып институт, мына Ульяқтан мен институтқа істер тамақ институтына бек рахмәтлімін. Бек көп анда енді біздің Башқұртстан ядушылары білән
бәйләнеш булдырдык инде. Әсхәл Әхмәт Хуҗа беләһең инде, ул башлап йөри торгайны. Уку, китап уку минең гомер буена дәвам итте. Бына югары Мәскәүгә югары әдәби курсларга киткәс, монда байтак эшләгәс, Язучылар союзы агзасы булгас, Мәскәүгә укырга бардым бит инде, югары әдәби курсларга. Шуннан элек бәхеткә күрә иҗат йортлары эшләйне. Гаҗәп итәм. Элек бит Ахматова белән Марин Светаеваны тыйганнар, бөтенләй бакмадылар. 70-80 елларда мен Ялтыла иҗат йортында китапханала тәүге тапкыр шул 70 еллар тирәһе Марина Светаеваны укыгас, исем китте. Ул әле бездә Башкортстанда аның духлай гына аларды китапханаларда. Мен әйтәм, ниндәй шагыйрә, ниндәй талант. Бына шуларды өйрәнү һәм ниндәй бәхетһез язмыш. Марина Светаева бит инде Казанга килеп, беләһегез инде, үзе кул һала бит инде. Шунда иҗат йортларында ул тиклем теге якындан аралашмаһак та, Юлия Друнин менән күршеләй торгайны, бик яратайным. Аның үзен дә, шигъриятен дә, әсәрләрен гомумән. Ана шул китапка булган мөхәббәт аларга ла күсәйен инде. Һуңгы тапкыр советский писатель, нисәнче елда булды икән, 90-нчы елда советский писатель нәшриятында күрештек. Онда минең китабымды тәрҗемәләп әзерләйдәр ине. Ул проза бүлегендә ниндәйдер әсәрләр белән матур итеп, елмаеп, күрешеп, исәнләшеп кирип китте. Шуннан 91-нче елда мин кайттым Мәскәүгә, чөнки анда теге 90-91-нче елларда үтәгән башкорт балаларын укыттым бит инде институтта. Кайттым һәм кайтып берничә ай торгас та Юлия Друнинның турасында үлем хәбәрен алдым. Үзенә үзе кул һалган. Моны хәзерге заманда безнең әдәбиятка һәм кызганычка каршы язучыларга булган мөнәсәбәт. Ләкин гомер буе әдәбият мине озатып килгәс, шул әдәбият шигъриятка булган мөхәббәт аркасында бәлки мин бик күп нәмәләрдән курыла торып калганмындыр инде. Чөнки башым белән, булмышым белән, бөтә күңелем белән сунгайным шул әдәбиятка. Шуңа күрә хәзер мин бигрәк әдәбиятка булган кире мөнәсәбәттә бик авыр кисерәм. Ләкин барыбер араны өҙөү мөмкин түгел. Ул инде һуңгы осорда үзебезнең телде, үзебезнең әдәбиятты бик яратам. Бына кайсы бер язучыларның, әле мына яңгырак кына мен өҙөп йолҡоп булһа ла, Фәрит Итәнғоловтың телен бик яратам. Аның әсәрҙәрен яңынан уҡып алдым. Үҙемде белә башлагандан бирле шуны күңелгә һеңдергәндер инде. Иң матур, иң зауыҡлы үҙебеҙҙең башҡорт теле булып тойола. Һәм бына йәштәргә шуны мына әйткә килә. Үҙебеҙҙең телде иң тәүҙә өйрәнһеннәр, яратһындар ине. Сөнки бары башҡорт теле аша гына ысын кеше булып донъяға сыға ала. Үҙ телеңде яҡшы белһәң, башҡа телдәрҙе өйрәнеү лә һәйбәт. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙ мына сит телдәрҙе мәктәптә өйрәнмәнек. Шаярып ултыра торғайныҡ, заманы шулай ине бит инде. Мына инглиз телен, немец телен белергә лә кәрәк. Мин ғүмер буйы уҡыған саҡта немец балалар менән ялышһам да, мына немец телен бик насар беләм. Ләкин шулай да тәржемә иткеләйем ҡайһы бер немец нидәрен ҡыҙыҡһынам. Һәм йәштәргә хәҙер нимәһе ауыр, донъяны, китап донъяһын
Дөресен генә әйткәндә, теләһәнендә детективтар баҫып алды. Безгә элек ул яктан уңайлырак ине. Сөнки безгә беркем дә һонманы ана шундый детективтарны, алама китаптарны Совет власы заманында. Минең тормышым бер вакытта ла еңел булмаһа ла, менә мин шул китаптар дөньяһы өсөн, аның тәрбияви әһәмияте өсөн, шул алган белемем өсөн шул тиклем рәхмәтлемен. Менә яшьләргә шуны әйтәһе килә. Иң тәүдә үҙебеҙҙең башҡорт әҙәбиәтен һәм классиканы уҡыһындар ине. Сөнки хәҙер хатта урыҫтар Пушкинды, Лермонтовты йүнләп белмәй. Пушкин, Лермонтов, Достоевский, Толстой, менә шуның кеүек языусылар улар. Ысын тәрбиә, ысын зауыҡ, ысын тәрбиә бирә, ысын зауыҡ уята торған әҫәрҙәрҙе уҡырға кәрәк. Әнисә Абдулла ҡыҙы, һеҙгә ҙур рәхмәт. Бик матур итеп һөйләнегеҙ, йәштәргә кәңәштәрегеҙ. Алла бирһә, һеҙҙең менән ошо осрашыу хаҡында, ошо һөйләшеүҙе ишетеүселәр кәңәштәрегеҙҙе тыңлар һәм ҡолаҡтарына һалып ҡуйыр тип беҙ ышанаһыҙ. Бик ҙур рәхмәт, Айгөл. Барығыҙға ла, Зөлфиә һылыуға ла һиңә.